78-аздзыд сылгоймаг гӕнӕн ис ӕмӕ уынджы аззайа. Дарчиты Иветӕ ныртӕккӕ ӕфсӕддон ӕмдзӕрӕны цӕры, фӕлӕ йӕ фӕнд кӕнынц рацаразын. Зӕронд ус катайы бацыд, йӕ зӕронды бонтӕ цӕмӕ рхаудзысты, зӕгъгӕ. Кӕдӕм фӕцӕуа цӕрӕнбынат агурынмӕ. Ацӕргӕ адӕмы хӕдзар Узӕлд-ы сӕ бон райсын у, хъӕугӕ гӕххӕттытӕ куы сӕмбырд кӕна, уӕд. Фӕлӕ йӕ рады лӕууын хъӕуы. Цас, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Хӕдзары ног дзаумайӕ ницы ис. Къуымы рагон хуыйӕн машинӕ лӕууы. Тӕрхӕгыл цъӕх-цъӕхид дидинджытӕ рӕзынц. Кӕд Дарчиты Иветӕйӕн йӕ цӕрӕнуат къуындӕг у, уӕддӕр райдзаст ӕмӕ сыгъдӕг. Фӕлӕ лӕмбынӕгдӕр куы акӕсай, уӕд фендзынӕ, уаты къултӕ кӕлӕддзаг кӕй сты, уый. Хъуынайы бын фесты. Дон та ведраты къӕридоры иннӕ кӕронӕй хӕссын хъӕуы. Фӕлӕ сылгоймагӕн тагъд рӕстӕджы ацы хӕдзар дӕр нал уыдзӕн. 78-аздзыд сылгоймаг уынджы аззайдзӕн. Хъыгагӕн ын нӕдӕр цот ис, нӕдӕр хӕстӕджытӕ. Вот в декабре будет шесть. Хсӕз азы цӕрын ацы ӕмдзӕрӕны. Уымӕй размӕ та адӕмы фатерты рахау-бахау кодтон. Уӕд хуыйӕгӕй куыстон ӕмӕ мӕ бон фидын уыд. Ныр цӕстӕй ӕвзӕр уынын, ӕрмӕст пенсийӕ цӕрын, 12 000 сомы исын. Алцӕуыл дӕр фӕстауӕрц кӕнын, зӕгъы ӕфсӕрмыгӕнгӕйӕ Иветӕ. Мӕхицӕн мӕ цӕст ӕппындӕр ницы уарзы. Бӕргӕ йӕ фӕнды асламӕй фатер хаццоны райсын, фӕлӕ ахӕм кӕй ссардзӕн, уый дызӕрдыггаг у. Ӕмӕ ахъуыдыгӕнгӕйӕ куыд ис 12 000 сомӕй фӕцӕрӕн ӕмӕ ма цӕрӕнуатӕн дӕр фидын? Я дожила до этих. Базӕронд дӕн ӕмӕ мӕ цард афтӕ рауайдзӕн, уый ӕнхъӕл никуы уыдтӕн. Зындзинӕдтыл ахуыр дӕн. Афтид дон мын кӕм уа, ахӕм фатеры дӕр фӕцӕрин. Иунӕг Хуыцаумӕ кувын, ӕххуыс дзы курын. Дарчиты Иветӕйӕн баххуыс кӕнӕм, зӕгъгӕ, бацыдыстӕм социалон службӕтӕм. Уым нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй сылгоймагӕн йӕ бон у хъӕугӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын ӕмӕ рады слӕууын, цӕмӕй йын республикон кары адӕмы хӕдзар Узӕлд-ы цӕрӕн уа. Фӕлӕ та ам дӕр йӕ хъуыддаг нӕ сырӕзти. Узӕлд-ы уӕгъд бынӕттӕ нӕй. Фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрадӕй рады лӕууы дыууын адӕймаджы, фӕлӕ уӕддӕр рады слӕууын хъӕуы. Гӕнӕн ис ӕмӕ дзы бынат фӕзына. Цас ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕудзӕн, уый бӕрӕг нӕу. В дом престарелых и инвалидов Кары адӕмы хӕдзармӕ сӕ бон ӕрбацӕуын у социалон ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдон. Фӕллойы министрады сын сӕрмагонд гӕххӕтт раттынц. Зӕронд адӕмимӕ аныхас кӕнӕм. Хӕдзарыл сын экскурси саразӕм. Цы равдисӕм ӕмӕ цӕмӕй раппӕлӕм, уый нын ис. Тынг хорз уавӕртӕ нӕм ис цӕрынмӕ. Уый хорз, фӕлӕ ӕмдзӕрӕнӕй сылгоймаджы цы бон рарвитдзысты, уый ӕрхӕццӕ кӕны. Дарчиты Иветӕ дарддӕр йӕ зӕронды бонтӕ кӕм ӕрвитдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Уазиты Зӕлинӕ, Тина Темузашвили, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.